Dari Bang Boi, ko yo curhat Bang Boi ciek ko yo. Lah kamalangan Bang Boi, lah bi pulang induak-induak. Tapi Bang Boi yakin nan lah pulang tu pasti nan balaki. Dari Bang Boi. Si Kabu-kabu Tanjuang Aro. Dari dahulu lansia malalui janji montai, sato baratok Rajo Imbang, Sutan Palembang, jo Mak Rajab, kato Inyiak Hasanah Bulai, cuman kato bajahek ka basabuik ko dari dahulu ka bakidal, lai baniaik ndak bananak, balai baniaik ndak ka manjadikan nasi barego, tapi baklah sayang saketek dari dahulu, api ndak iduik lai. Yolah, Bang Boi, kito tinggakan ka lagu Aia Bangi, saketek tabari bacaca, gadang babumbuak, yo. Kito liek pandangaran kito puta lingkup warna baliang. Gelek barikuik ko kandak dari Bang Wandi sarato Bang Anas, saduduak jo Pondok Biro, Bang Alek jo kawan-kawan. Lagunyo basamo Yana, Lah Manyuruak Tampak Juo, yo. Tolong Yana, kato dulu jo lagu nangko sampai ka mano kamudiannyo, ndak dapek panghargaan malam kini ko. Padi manguniang masak di sawah, mancik bamain di ateh bilah. Iduik nan paniang mati batambah susah, dek Yana agiah banyak ulah, yo. Beda. Diganok-ganokannyo bumbu. Kecek Papa Rahmat kalau dulu ado dapek kopi deh. Rila lah dak pai kopi asal di lua. Ah, oi. Jangan lupa. Eh, itu. Lah, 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 lah bisa kedengaran. Ah, iyo, iyo. Teh, kampuang Muslim kan dua. Oh, si kabut-kabut tadi. Kalau dulu ado duduak nak kopi dah, cek ramai. Dah mau cari aia, kena akal minta kopi. Sasudah iko kami tunggu, jalan ke berikut. Bersama DJ Rama. Indak ado nan marokok. Eh, indak marokok. Takuik dia lah, sakali kanai indak tibo lah. Ah, duo kali kan? Ah, duo kali. Ah, sakali kanai. Kadang, dijauahkan urang, ditangkoknyo juo deh. Iyo. Dari Bang Adi sarato Bang Anas sarumpaan kato bajawek jo basambuik tujuah pantun Yana samantaro ko, nan nyato adonyo Bang Adi ndak ado pernah mamutuihkan cinto, antah kok Yana sasudah bagurau ko, dek lah ado bujang barado dek Yana, yo. Bang Wandi lah 100 kali yang nak bantu. Rasa dulu Bang Wandi, Bang Wandi, sekarang aja di sana pun ada yang nak bantu. Iko nan marusuah di Bang Boi ciek. Bang Wandi sajo tasuruak di badan Bang Boi, di balakang Bang Boi lah 100 kali yang nak bantu ni. Lah nyato Bang Boi sadang aja duduak di muko, indak ado basambuik di Yana deh. Indak tahu Bang Boi judul lagu, tapi lah manyuruak tampak. Indak tahu Bang Boi judul lagu ko, lah manyuruak tampak juo. Iko nan manyuruak baliak batang pisang, yo. Kapalo ilang, iko nampak, yo. Thank you, Bang Iki. Dari Bang Lek, baitu lo manumpang di Jeja jo lagu teko. Cubo pulo naiak urang Batu Balang, urang nan paliang santiang manyuruak di baliak lalang tu, yo. Kenyataan lain. Jan ibo-ibo jo, Pak Wi. Ah, di tibo di Bang Wandi, manyuruak nampak juo, nah. Duo pasang lagu dipapanjang, partamo dari Bang Wandi sarato Bang Anas sarombongan duduak jo ayam kampuang jadi papanjang, Epon dan Iro, yo. Lagu dipapanjang sampai ka mana ka gunonyo. Kalau Bang Ciu nan ka dibaco, yo, nak, cuma sekedar mancaliak sajo malam kini ko, yo. Lah nampak kasadonyo lah raso aman, tu indak adonyo ka muko tu lai, yo. Sabab nan kanduangnyo indak ado di siko doh, yo. Nan kaduo, Manuruak tapi Nan kaduo ko dari kami di balakang Mak Datuak Rajo Imbang, dahulu sarombongan dasar Palembang, Mak Raja Dak Imotai, lagu dipapanjang katonyo lah Yana baliak. Kalau rombongan kami nan ka dibaco Yana lah tahu jo kami. Sadangkan baadok-adok bana duduak di muko Yana ndak ka juo nampak di Yana. Apo lai takalam di balakang urang wayah. Bang Wandi lah nyato ilang di pungguang Bang Boi. Cek sound, nyato lo nampak di Yana, yo. Dari Damet Sato Manduang jadi bapanjang kato bajawek, yang basambuik ka bakeh Yana, di jo pantun Yana sabanta ko. Dek urang lain nan banyak manyumbang di kampuang Yana, di kampuang kami ko Yana, nyo sipaiknyo julo-julo. Kalau di kampuang urang kami lo nan banyak manyumbang, itu ayo. Sabab kami di siko takalam juo, yo. Hanyo siko abuak-abuak singo lah, guys. Kita dah paus lagi ka diampok di tetangga sebelah, guys. Tambah dari Bang Cio, batua kecek Damet sabanta ko Yana, kalau di siko payah kami manyumbang, yo. Tasundak duduak kami bak kecek urang, yo. Samo jo Bang Wandi, Bang Wandi, Bang Wandi tu pulo tu, yo. Apo lai Putra Minang balakang tu, yo. Lah duo kali abih kopi, ndak jadi muko sakali tu, yo. Alah pandai pulo nan bujang cemburu. Bala emeh imbang lai tibo. Oi, baru tibo langsuang disapu dahulu. Oi, papana onde kami ko juo. Duo pasan, partamo ko dari rombongan meja balakang dahulu dari Imotai Sato Marajak Martuak Rajo Imbang di Rastan Palembang. Baa indak ka cemburu pulo, itu wajar sajo, fitrah tu mah. Apak anak di balakang ndak nampak di Yana tu, yo. Nan kaduo ko dari Bang Wandi jadi papanjang ka lagu niko. Kalau Bang Wandi di gurau ko indak ado mancubo tasundak duduak. Kami ko tasundak duduak, iyo, tapi indak di urang iko doh, yo. Dek ulah Yana ko bana lah, yo. Asa madok Yana ka Bang Wandi, Bang Wandi grogi, yo, taruih. Nerkes. Indak lah duduak baa, yo, Bang Boi. Sampai salah, Bang Boi. Jan pulang lah, Bang Boi. Indak pandai lai bapanjang lagu ka muko. Sakali-kali, oi, ka muko kini, indak ka den kijo baanduang, oi, samalam ko. Nah, kan nampak tu, ah. Hah? Urang Payokumbuah, Uni. Dari Mak Rajab Singo Barantai, dahulu sarombongan Dais malalui Bujang Marando, kato Yana baliak manumpang kami di Inja-Inja, jaleh ka Bang Wandi, wah. Nan singo lah manyuruak di balakang, Datuak Rajo Imbang nan nampak di Yana, yo, yo. Aneh yang dipokak-pokak sorang-sorang, Pak Deni. Tarik. Ah, kanan. Malih den takai. Malih den takai. Malih. Dipokak tu. Jan lupo dunsanak Bang Boi di Kabu, kalau untuak Payokumbuah, piliahlah Payakumbuah. Kalau untuak Padang, piliah Firman Datuak Pangeran Nan Putiah. Jan lupo dunsanak Bang Boi nan di Kabu, kalau untuak Payokumbuah, Luak Damunsu, Luak 50 akan gojo, piliahlah Pak Yakubis. Untuak provinsi piliah Pak Wirman, Datuak Pangeran Putiah, ya. Ado dari Bang Boy. Kok jauah-jauah seperti baru tadi, Bang? Iya, samo Bunda Inel aja sedang merokok. Ada Bang Is lagi, ada nampak di dapur, ada ontok lah jo dah. Tibo di siko banyak nan manyuruah sajo. Kalau di lua cando pitih nan tak laku. Tibo di siko banyak nan manyuruah sajo. Jadi, ayah badan, jan lupo pulo ayah badan acara pendakian ambo ni. Jadi, apo dah? Dari Damet, sudah duduak jaduang dalam Bang Doi lagu di Papanjang. Sasudah Yana Situju ko tikam di urang Solok, Ina ka dikojo. Sabab Yana pun dak pandai manyabuik namo Damet doh yo. Ina boleh ka bisa. Penantian nan dah. Tarik. Ai dek Damet, nan rancak tubuah, urang bagurauan nan elok baso. Lai pandai ruponyo, Bos, lah salah sangko Damet. Tarilah Yana, Yana baliak yo. Nyo nan manyuruak nan nampak Damet, nan jatuah nan nampak dah. Ai dek Damet, nan rancak tubuah, urang bagurau yo nan elok baso. Ai nyo Damet, nan indak ado rusuah. Oi nan panggang kancang bana nan ka muko. Oi nyo Damet, nan indak ado rusuah. Iyo baitu bagurau di kampuang kito. Dari Bang Tio dan istri yang duduak jo Pak Yakobus, kato bajawek jo pasan Damet sabanta ko. Nyo sistim kini ko bantuak durian masak jatuah, tapi tasapik di dahan, bajuluak mako ka jatuah, yo. Indak ka tasapo-sapo lai sadonyo. Oi, panek manyapo biannyo sajo. Bisuak kok basobok di pasa baguraunyo. Tunggulah sajo den katai kasadonyo. Kok basuo panonton manyumbang sajo, ambiak selah wak Royal. Balian talu gulung. Itulah bongi namo kak dia. Manyumbang ambiak selah. Nak baliak piti dah ya. Dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Dang I Montai, dahulu lansia Satombak Rajak, Jodastan Palembang, lagu dipapanjang, katonyo lah Inel baliak, pasan Mak Datuak kato bajawek kabake Inel, baa ndak ka tatuju mato kabake urang basubalang, iyo bana kondai bana ati buah, taroroh bana sayang kabake inyo, yo. Taroroh bana sayang kabake inyo. Paham Inel tantang itu, yo. Basaba, sayang bana baliau, yo sasudah kandak dari Bang Cio jo Dais. Indak. Sudah iko lagu dari Bang Cio sajo dulu. Ah, tu ka ma tu? Ah, kan? Kan baitu. Abih taipik kaki ni, kau, Pak. Iyo. Abih taipik. Kaki selalu panjang-panjang, ah, tadi, ya. Amin. Makasih laki urang banyak. Kato bajawek ka masabuik dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Montai Samuang Lansia jo Gabriela, ya. Kalau untuak urang Batu Balang kan jankan ka induaknyo, jo anak-anaknyo, umua dek Imbang manyayangi mah. Asa dalam atok itu juo, ya. Tambah dari Bang Boki sarto Damet Anduang Sari Duduak, kok ka basayang-sayang lah, mulai basayang-sayang, indak rancak Bang Boki indak sayang dia. Piti tak piti kito raut ya. Naiak Revo. Kiri. Astagfirullahaladzim. Jadi, Bang Boy channel nak kasih, nikah, Bang Boy channel nak kasih acara sampai mati tu. Sakiro Inel katahui janji setianyo Bang Boy, kok sampai duduak ka subarang, bajadi Bang Boy jo Inel, nyampang kito mangucapkan akad nikah, wah, indak ka corai-corai kito saumua iduik lai, ya. Kalau mati, bakubuan lai, ya. Mati aja corai, ya. Abang Boy terima menikahi anak maragak yang bernama Inal dengan maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Panjang tunai, dek. Abang Boy terima nikahnyo dia, anak dari Mak Rajab yang bernama Nelse Hembang Rajab Sari dengan maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tidak sah. Ya. Asa kate sungik barajab sah. Hah? DM Bujang Marado. Tidak sah, tidak sah. Ko jujur ko nyelah ko pasan dari mamak, kalau ka Bang Boy tu ka minantu mamak, mamak ndak suko, mamak ndak restu sampai kapan pun. Sawadang iko badannyo nak marasai anak. Nak panjang umur deh. Pendek umur. Maafkan denai, onde Abang Boy. Buya Pasena ado yo, Buya? Buya Pasena apa yo? Bang Boy manunggunyo sajak zaman lahia sampai kini nyo hilang, ibo si Bang Boy mah, yo. Cubo bayangkan di Inel perjuangan Bang Boy untuk mandapekkan Inel. Bang Boy manyayangi Inel jo manunggu Inel samanjak Inel lahia lai sampai kini, yo. Indak jo kado jatah Bang Boy tu. Nah. Restui lah kami, Mak Rajab, yo. Tolong, Tek. Kamu dah ikut ni, Bang Boy, kata kini, Mak Rajab. Biar saja lah, Nel, pasal Mak Rajab daripada mubazir, yo. Sakali mandi pagi aja lah tu. Eh, itu ni ngalau tu. Dak ilah lah. Apa? Dari Dak Imotai, Mak Rajab jo sarombongan Dasta Palembang, Mak Datuak Rajo Imbang di dahulu, bakawan lagu dipapanjang, katonyo lah Inel baliak, cubo saketek pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang ka bakeh Inel. Iyo ndak lomak talingo Mak Datuak Rajo Imbang mandanga Inel bapantun, Bang Boy kalau jadi apak tiri. Kan Inel bajanji jo Mak Datuak Rajo Imbang ka jadi apak tiri, dak? Baa kok Bang Boy jo ka barasaki, yo. Pasan partamo. Nan kaduo, pasan ka bakeh Bang Wandi sato Bang Anas. Dicaliak-caliak di meja balakang Bang Wandi jo Bang Anas tu, yo. Botuak-botuak, bongku-bongku lah, dia panjang balakang tu kasadonyo, caliak gurau jo iyo, tidak, yo. Hop. Marga Imbang, Inel nyo nan kaduo, nyo nan kaduo marga Imbang. Lah nikah jo Bang Boy 10 pagi tadi, yo. Mak Datuak Rajo Imbang jo Bang Boy, yo. Inel jadi gaduah-gaduah, jam 10 pagi cako kami lah nikah mah, yo. Jadi gaduah-gaduah. Tingga maetong bulan madu kami bisuak, yo. Kan comel Bang Boy, ka apak tiri Mak Datuak Rajo Imbang, Inel. Jadi mintuo di Bang Boy, yo. Hop. Kato bajawek, tolong bajawek ka Bang Boy. Kan lah samo didonga dek Bang Boy tadi. Indak sina aja amak i, amak sina lah. Bang Boy iyo buruk. Sina untuak Datuak Rajo Imbang. Kato bajawek ka Bang Sabuik dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Dak Yusar Muhammad Lansia jo ka Bang Boy. Kan lah tadanga di Bang Boy tadi tu, yo. Nan di Mak Datuak Rajo Imbang indak amak sina lo, sina untuak Mak Datuak Rajo Imbang di Bang Boy amaknyo, yo. Yo, baa ajak nyo ko, yo. Hah, mintuo pongkak awak lah jak ko dari Mak Datuak Rajo Imbang. Bang Indra, silakan marapat ka dalam, samo bakawan-kawan, samo masuak ka dalam, yo. Indra. Indra Mat. Indra Lesmana. Jadi, tolong Bang Anton, Bang Siti, selamat datang. Oh, Bang Indra iko. Dari Bang Cio pasan ka bakeh Sewai. Oh, Sewai, lah di kampuang awak bagurau kini ko, manyumbang lah agak sakali baiak. Tibo libua batua pitih ndak ka laku bisuak di Sewai, yo. Takona juo lai disuliki di Sewai baru, yo. Berikut dari Bujang Marando, Mak Rajab sarombongan, Bitulo Singgo Barantai, dahulu jo kawan-kawan lagu papanjang. Cuma saketek pasan dari Mak Rajab, yo. Kalau untuak Mak Datuak Rajo Imbang, amaknyo. Amaknyo, Mak. Sinan Mak Datuak Rajo Imbang. Amaknyo di Mak Rajab itu. Di Bang Boy. Iyo, cak pada itu Bang Boy, yo. Barikuik ko dari anak bunda, Sata Mangato, open sound mangan lagu dipabanyak jo Bang Indra. Salamaik baguras malam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo sisiakan, ndak bego babate, dapek salam ko dari nan baru tibo. Anak bunda, sarato Mangato, open jo Bang Indra. Tarik. Pasan dari Bang Ato, sarato Opet, ditulun nak bunda malalui Bang Ida, lagu dipapanjang, batambah rancak sarupo tadanga dari Bang Ato. Cubo enak kato. Hah? Indra Lesmana. Pasan Bang Ida, ka bakeh adiak Bang Ida, Inel ka tujuah, tolong tunjuakan dek adiak ka bakeh Bang Ida malam ko, nan ma nan sumantu abang ko, Diak. Tiok basobok jo Bang Ida, mak rumah, mak rumah, sadonyo mangaku mak rumah Bang Ida di dia. Nan ma nan sumantu sanak ko? Mana ketujuh aja lah. Bang Anto. La, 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 la. Agiah marketing, agiah marketing. Wah, ini sapo je lah, ya. Oh, oh, tunggu. Nah. Iko, tak limo dari iko. Oi, nen sapo lah, ya, ayah. Ayah, bolo. Dari Monte Dai, Mak Rajab, satu datang Palembang, barutuak dari Bang Jedang dulu. Sebelum ka dialih mikro ka nan lain, ena sana budai, manangan patut ena sabanta ko, masuak nak masuak, awak tetap mangguak, awak tujuan dulu. Iya. Kok babayia, Pak? Bayia kan ena, iya. Habis tu. Ndak jo sodang tongkang tu, eh. Turun ada, ada. Hah? Turun, turun, Bang. Tinggi bana. Dari Damet Andong jo Bang Boni, siro duduak meja di sampiang, dipapanjang tu lah ka lagu niko, cuma saketek pasan ka bakeh Dai Monte, Salmang Lansia, jo Datuak Rajo Imbang. Kalau masalah ndak masuak, dia masuak je. Kalau maraso tapaso, ndak lomak dia dengar. Pindah lah mikro lai, yo. Pindah lah mikro lai. Tongkang aja lah, Dena. Iya, tongkang, Dena. Tagiah. Sabalum ka dialiah jo lagu sasudah iko, pasan Bang Ida, Bang Anto Pet sarato Nak Kuda, sabuikan sajo lah ciek, jan banyak-banyak juo nah. Oke. Ah, lagu Bang Pandu. Dari Bang Boi, mancaliak goyang badan tukang saluang, malam kini ko pulang pokok Bang Boi dinyo. Lah mulai baraliah pangaratian. Dari Dek Limotai, Pak Rajab, Dastan Palembang, Baratuak Palembang, jo dahulu razia lagu dipapanjang, kato jelah kini sanabudai. Cuman kami pandang ka balakang, tukang orgen dik mancaliak indah, titiak idea ni baa nasional tu. Hah? Kok indak yo dapek gaji buah, makan atau ka buah pasan dari Bang Ida, Bang Boi? Ni urang baa lo dek ayah yo. Indonesia. Manimbang 10 baliak limo. Nak balaki bagi Cik Min ni urang, ni urang nan ma. Ni urang banyak. Ayo, ayo, Kubis izin dulu, kawan-kawan nan pulau kasadonyo. Bang Yanto, Bang Pijai. Dari Pak Yakubis, tuah sejak lagu niko di Untuak Ako Nan Tibo, dek ado lo keperluannyo pagi harus capek lo untuk menemui, untuk ado urusan. Jadi, siriang dari lagu niko beliau mundur diri, dulu beliau serahkan dan beliau serah satumbik, salamaik kepada kota tingga. Mudah-mudahan selamat dan sukses acara dari awal sampai akhir, ya. Amin. Pak Yakubis, terima kasih banyak. Hati-hati di jalan. Bola. Yalah, jo lagu bariak kito papanjang, kito tinggakan ka kandak Bang Anis atau Bang Anas, kito puta lingkup baliak-baliak. Giliang kandak dari Bang Cio sarato Bang Is, lagu disarahkan ka bakeh urang Solok, mano ka rancak, mano ka tuju, mano ka lamak, ya. Rintang Papek Kusuik. Rintang di Papek Kusuik, Bang Cio. Jujuran yang ma. Bunda, caliak kucing. Dah iya lagu tadi, Mantai? Mantai, ah, saya mah, eh. Anjo buruk ayah dia. Anak datu. Ndak, ndak, dia, dia, ayah lu, dia. Apa, Jai? Dia jahit, ayah buruk, iya. Ya. Waalaikumsalam, itu kawan dia. Nak salam, Pak, dah, dah. Nak geng-geng lo gue ya, dah. Ya, buruk. Memang buruk. Bang Arif menanginya, Pak. Pestako Nak Bunda, lagu dipapanjang manumpang kami dijaija jo lagu niko. Sasudah iko biko tikam di Mama Tiri, dianakan ko juo. Nah, oh, bere, tanya ka Pak Wi lah, ya. Nak cobok lah sakali ko dah. Dietong buruak disabuik, pasangan lakek di ateh buruak. Abang, Awak di siapa, eh? Jikok dietong buruak, papinggan ameh bacawan perak, bacawannyo perak. Bakasuak kaba bakero galang, badindiang kaco tarali gading, taralinyo gading. Badan nan sadang dilaruik basah jo ombak, gadang den bakacimpuang maraja ko. Rasa yan bana singo marantau dek kanduang badan. Dari anak bunda, Pestako Bang Anto, siriah jo Bang Indra, lagu dipapanjang. Cuma sakian pasan ka Bang Yana, jan banyak bana mangulik, jan kancang lah ka salero Yana. Caliak lah kami, wak indak do pakai salero Yana deh. Minta kue, minta apa namanya? Iya. Ka makannyo nak tu. Japuik lagi nyo anak tiri ya. Bang Indra, japuik lah, Bang. Nak makan-makan lagi ya, nak. Ah, alek bola leh, alek bola leh. Bawa ajo lah. Dari Monte Dai, Pak Rajab sarato Mak Datuak Lajembang, dahulu jo Dostan Palembang, lagu dipapanjang, katonyo lah Inel baliak. Cuman nan biaso kanai, ombak gadang tu ndak ka mambaok anyuik doh. Cuman riak nan dalam tu nan ka mambuek karam. Babang. Kanan. Batigo. Iyo, acara baralek. Dari Bang Boni, tanang-tanang lauik Sibolga, kapa marapek ka muaro, batanang-tanang Inel nan tingga, naiak pio Bang Boni pulang pagi beko, ya. Nan Bang Boni pamit dulu. Bang Boni, terima kasih. Oke, lanjut. Jadang. Licin juo tampak dek urang. Datuak pulang pakai ni sabanta ka baliak. Ayo. Baliaklah ka Sentinel baliak, ah. Serial Riak di Gelombang, kandak Bang Cio, samo jo kandak Bang Wandi jo Bang Anas, inyo jo katai baliak, baliakan kaset sabanta ko yo. Cuman heran lo kami mancaliak pondok biru sabanta ko. Baa kok babisiak ka urang suara takasan lo, baa ndak ka tukang oyak bisiak yo. Oh. Dipapanjang lagu, nah, itulah nan manentang sabanta ko, cuma ketek pasan kapado nak, nah. Lai sampak singonyo kurang jo awak, kurang jo awak, awak lagi. Berikut dari daki sarato lansia dahulu Baratuak Rajo Imbang, bacelo Ustaz Palembang, lagu papanjang inyo jo lah katai baliak. Cuman babisiak singo barantai kabake dai, montai sabanta ko pasan kabake na. Alhamdulillah, kurang juo awak maagiah jatah balanjo. Itu keceknyo yo. Diagiah jo urang rumah awak balanjo. Ado dah. Ha. Kan iyo di situ, ka sano tu tadi, ya. Ndak salah Bang Adi ngecek dah. Iyo. Untuk mangkulah dia panjang lah, kan sano dia, ya. Iyo, iyo. Iyo, duo. Ada dulu dia sih, tadi. Alah. Bukalah mulut kat tangan situ. Dek lai pandai baminyak ai, licin juo tampak dek urang. Takah iman tu, sabagai diri nak isuak. Jikok dietong buruak di sana, pasangan lakek di ateh kuduang. Dari Bang Yanto malalui Bang Tio, sudah duduak jo Bang Is, lagu dipapanjang, tinggal je lah kasih baliak, sanang bana talingo Bang Yanto mandanga, ulang pasti dinda sabanta ka baliak. Raso mandanga kukuak dea. Raso mandanga sia? Kukuak dea. Bialah dea ulang. Jikok dietong buruak disabuik. Jikok dietong buruak disabuik. Jikok dietong kayonyo urang, bapinggan ameh bapinggan perak. Bacawannyo perak Bang Yanto, bakasuak tabang bakero galang, badindiang kaco tarali gading, taralinyo gading tak isuak. Kok dirayu ka badan di Badan nan sadang dilaruik basah jo ombak, gadang den bakacimpuang anduang. Rasa yan bana mandi dek kanduang basah. Jikok takana Yanto, onde jo dea. Isi WA, isi WA. Cuma kecek pasal enak sabar. Walaupun sakit di balakang tu beri, kau nyerah. Dari rombongan kami, lansia sarato montai, dan Palembang jo kawan-kawan, lagu papanjang, email je lah, kateh baliak, cuma pasan ka pakai nak, sabar, nak, sabar, yo. Sabar, tetap, tawakal, yo. Sabab walaupun saditu baru tu pacah taluak, salirik di balakang manambah lai. Oh, salirik, ah. Baitu pulo dari Bang Anas sarato Bang Madi, lagu dipapanjang, email tu lah kateh baliak, ulang pantun email sabanta ka baliak, yo. Salirik nan ka mananti di balakang tu. Ah, nan ka dicomen.